Wa. Lau, masuk ita ba acara berikutnya, ya'ia da'ö istirahat. Mada berata bisa mau alawe da'a yomo, ena'ö siap-siap ira. Önada ba yakin ita da'ö akha ofeta. Ba fatua lö to'obunö ia ba dangkani saohagölö khö Lowalangi, talau mangandrö. Mafuli ma'o da'a talifusö Yehowa Lowalangi ba wangandrö saohagölö faoma sifu moroi ba ya'aga i'otarai mege ba zi mane inötö, imane niröi mendadi. Ba ba zi mane inötö göi Yehowa Lowalangima, ya'e zoguna ni'anibadu, ni'asogö ndra satuama ba nahia andre. Ba fatua lö ia ma'oguna'ö, ma'andrö khöu fawuya ba mbotomu zamösana ndra'aga, ya si tobali fangabölömö ba wanunu ba wamolakhömi töimö, si manö göi ba wangai khö Yehowa. Si manö göi ndra satuama zo'asogö zoguna andre, sulöni khöra howuhowu he ba noso he ba mboto, si manö göi ba lala halöŵöra. Ohau sa'ae dödöma ba ma'oguna'ö zoguna andre, ya'ugö domema, saohagölö Ama, ya'aga. Ina-ina fama, ina yomo lawaku. Ina-ina fama, saya yomo. Aliu, ba dia sobai manö, hinania mane mamola, ena'ö böi fataha ita ba ginötö. Dari si teknologi, itu zui, ya kan, saya kali. Ini apa dah tadi? Ubah. Tua. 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 So. Ladöi. Satu na Keriso. Ama Uti. Ama Uti. Muel so salah ini, mega so ina Muel ba dömi ge. So ba. Börö me dösa ngai nani ge. Kan ya, so salah ini, udah mana lah, ini ge. So ina Muel ba dömi, so ina Muel. Ina Muel. Be khö nina. Sosalahi nina ganai jari. Iwa. Uwu. Hulö ganai nariu. Hulö ganai nariu, börö lö ira mau. Sanema li ina kone. Iwa, dua. Sato mbanua. Satua ba zi hare'ö, fuli khö ina Daina Gaode. Yana sa, no. Balo, no, ya. Kepala desa, Raka dan Balo Hajar. Bapak Pendeta, Bapak Pendeta, Dede, tolong saya. Haga pendeta agama. Satogi khöda ba banua, ya. Ira alawe. Tanggal 30 bawa si 7 tahun 2022. Ya, pasti gapara, ai garapa. Lamane ba da'e ira satua tou ba Losali. Börö me Tölu halö wanihalöda ma'ökhö barakata no oföfö sambua balö ba gogambalö tö halöŵöda. Andrö börö zi mane da'ö fefu gabalö hadia nifalua tau dane-dane, mimane ba daroma linia fefu halöŵö, ba oi dane-dane ba daroma li Lowalangi. Dania, mihalö dania halöŵömi, ba da mangandrö ndra'aga ya'aga satua. Atö mihalö halöŵömi ba wame'e ameleta ba ndraono. Börö da'ö, ogi dania mangandröga ba ya'ia khömi mo ba da'ö ira alawe. Ya. Sowatö. Sowatö. Ya, ba sowatö. Fatua lö tato ita ba danga Lowalangi, ni'owai ndra satua mbanua dania, ba datasuno ia talau manunö, nomoro 1, lala note, Haleluya khö Yehowa. Haleluya khö Yehowa, wa'omuso dödögu. Haleluya khö Yehowa, wa'omuso dödögu. Suno ia si la'e tu khönia wanumagu. Suno ia si la'e tu khönia wanumagu. Sagötö fa'aurigu lö ubato wanumagu. Sagötö fa'auri lö ubato wanumagu. Lau, lau tato ita ba danga Lowalangi, fatua lö tau, fatua lö. Mu'ao mangandrö mangalulu ndra'aga khö So'aya Lowalangi zorugo, samatörö ba nasiama. Omuso sibai dödöma So'aya, irugi da'e murorogö ya'aga, lö si faröi khöma, lö si fabali ndra'ugö khöma. Irege no tola mafalua lala halöma, irugi da'e So'aya. Ba da ma'andrö saohagölö khöu Lowalangi, lö sulö ba zi otarai ndra'aga, ha fangandrö ba ha fangalulu no he mata fönau, ba fangebua'ö lakhöma lö sulö ba ibawa. Ba hiza Lowalangi, matohugöi zui lala halöŵöma, ba wamaböbö halöŵö danö böi sakhia ne khöda talifusöma ba. Ya'ia göi khöma ba wa'anihama So'aya, wa oya manö ngawalö nifaluama. Ba hiza Lowalangi, ba zi ma'ifu tö, ba mafalua ba nifotöi famahono nono alawe. Ba hiza Lowalangi, da mato'ö tanö fönau. Me fefu lala halöŵö andre So'aya no fasara dödö nifatalifusö. Fasara dödö banua, awö lala zi tenga bö'ö, awö lala gamahaita mafefu. Jadi So'aya, ötolo manö ndra'aga ba wamalua ya'ia. Ba töra-töra göi lala halöŵö andre So'aya nifaluama ya fahowu'ö Lowalangi. Be'e wa'abölö khö talifusöma samalua ya'ia. Ba ena'ö tibagö ngawalö wa'abölö zi lö sökhi. Tolo ndra'aga Ama mafalua lala halöŵö andre ba döi Lowalangi Ama ba döi Nono Yesu Keriso ba ba döi Geheha Ni'amoni'ö. Yaduhu. Ya, ya, ya. Ya. Aha, terus. Terus terang, ya, terang terus. Simane amuatao we'aso ba da'ana. Ena'ö si sökhi möi ba da'ö si no ena'ö te'u'ö amuatao. Ya'ugö no bersekolah, maka na sökhi amuatao ba da'ö, Ba dohoi ma'ökhö andre, ba abu ndra'o ba hale-hale mama. Ba fefu amuata si lubada, ba öbe ba hale-hale mama. Ba so ba muata zi sökhi, ba da'ö ohe ba nirugi. Ba Onoma ita. I'otarai ma'ökhö no. Aheta khöu sa'ae ba ono alawe. Möi ba wa'aurumö. Ba faduhu dödöma no i'otarai khöu mala'i. No lafotu ndra'ugö ba daroma li Lowalangi. Ba ofeta ba zi ma'ökhö andre. Atau ba tana nilamö, no ame'e khöu hewede. Go'o da'ö. Obe ba börö dödöu da'ö. Hadau ba ndra'aga tatana ninau ba da'a. Awö ndra'aga a'umönö ba da'a. Na so darua tama si lö baga ira. Böi ohe ba danö nirogimö nogu. Ba he ndra'aga a'umönö, na so gamuatara si lö baga nogu böi halö khöu da'ö. Si sökhi ohe ba danö terdawa. Börö, ya'ugö zamatua banua ba da'ö, ya'ugö madozi limbu. Ya? Aefa da'ö nogu, faduhu dödöda, ba wolau tanö zi sökhi ba zi mane-mane da'a, oya manö ngawalö go'aböta nogu ba oya ngawalö zi bakali. Ba lakaduha yefo nasi sa, ba fa'abö andrö falöŵasi, ba faduhu dödögu gagu naifi andre, abe'e ma'ifu, tola, ya. Ba böi öloa dania nogu tenga fomögu da'ö. Lö ya'o da'ö, ba lö u'ila da'ö. Mungkin sebelum lö lafanua da'a, lafatunö khö zoroi'ö momö andre na matua ba i'ila. Ba böi osilö'ö da'ö. Moroi ba Lowalangi. Gofu hadia ia. Ya'odo andre no törö ba ato sasa niku. Töra-töra me lö habisa töi lalaga gamua andre. Ba ira inau nikalu-inau. Ba uka'a zi mangka'au. Oi, otötö-tötö. Ba ufumai'ö wa'alu banua Lowalangi, gofu hadia nifaluami, ena'ö nikhöu ömo banua. Da'a i, na lö te'ube'e khö wehede ba tanalama, amane te'ube'e sambua. Sege no umane wanguma'ö, Ba manenga ba dödögu, ba wangorogö dödöu. So ibe'egu ba dödögu. Lö sambua apa yomo ba nomo andre, me do manö ndra talifusö matua dania, ma fafuli ira khöu. Ba böi uŵa'ö lame'e samada khö dahe. Matatu manö misi tola he bahinago ba Lowowaga. Oi tolo dania no, ba iŵa'ö no tolo mege fuli. Böi, waduh khöu. Toföfö misi tola tanö ba Baitula manö sa. Ba ma böi fumangera, ba böi uŵa'ö. Ohe fumangera si dobe'ö. Böi uŵa'ö khöu. Böi fafulu da'ö, barani no uŵa'ö khöu. Lagi khöu niha. Gofu hadia, ibega börö, ba ina sökari dödö, ba ibega bera, ba ina sökari dödö. Hana ba uŵa'ö. No ira ya uŵa'ö so ba kita bilang. Ba kita nasi. Ba ada bale itu mau bersifat dödö. Ya'aga ira mambo, ya'o so, aga ira si suci di ya'o, tera-tera taugo, taugo. Ena'ö si asala na mamati ami, idade. Misöra waktu itu, ini malah di Lowalangi. Hai ku bapak tu sasi ira-ira, ba, Lö hadöi dania ba lala, furi ba mai tokoro fina Lowalangi, ba jaga male. Lebih bagus terjadi ba saudara-saudara. Lau ba ina Efi, ba onoma, ba onoma, si moroi ba khöma ba mado Zilibu. No mirongo, no mabe'e botu khö nonoma Irda ba zi ma'ökhö andre. Ba yaŵa sa dödömi sa ina Efi, ya'ami solohe lala si sökhi. Ba he ya'ugö umanöma solebakö-Ma ba zi ma'ökhö andre. Mi'ohe ba lala si sökhi sa'ae. Mitohu-tohugö, me ya'ami zanuhugö fefu gameneta si no maŵa'ö andre, ba sambö ba gamenetama ba mibönö-bönökhi ba mbanua niruginia dania. Hulö irögi zi manö gameneta nibe'ema ba tohugö lala halöŵö, ya'ia da'ö ba lafawina ni'owali. Mana yang dipanggil mama, panggil mama, mana yang dipanggil kakak, nenek. Iya. Mama Talu. Inilah Mama Talu, jangan nangis-nangis saja. Itu pertama itu. Yang laki-laki hanya dua. Mana yang Kira-kira. Ya'aga satua. He ia ena'ö na lö hadöi boto. Ba si lö tola möi ba itörö ia lalawe. Ba böi dania mangabi-ngabi dödö dalifusö khö dawa-dawa mama. Hana na ibuto io, ba no na ibuto wa no fabö. Andrö börö zi mane da'ö. Me lö hadöi botonia. Atau si no dania zi lö wa'ö. Börö zi mane da'ö, ba so zinangea itörö ba götödö dalifusö, ma si mane caranya, khöda ifotöi fanibagia. Atua mu'elegö ua da'ö. Ba so ua da'e zi fokhönia ba, mamane tazara-zara ua. Nifanaba'ui, ezo ai nifoloi isi, ezo zaburu ua, tafofögu, atua. Börö zi mane da'ö, ba tatu nisarako ua da'ö. Ba tamane salawa. Lau tamane salawa. Lama dulu ya, malala dulu re. Na ba ginötö töföna lamane, "Oi la ana Rafli, adu börö ba börö giru sa ndra tuada." Iya. Föna milö agama, ba ginötö da'e me no irugi ita wöi tugas musuh khöda, ba tamane, "Ehalöŵö ba ita Roma li, ba döi Yesu Keriso fa, falua ia." Ba duhu da'ö mege fatua lö mofanö mabua gahe mamoro ba tölu dara. Ba no mato ndra'aga ba danga Lowalangi, na lö hadia. Ira naisi mane da'ö. So mege zatua göi zanguma-nguma. Same'e fehede wangua, so nasa ndra satuania yö. Tanggapu. Lalu itu ua ba da'a, ngadunia ada. Ada dania mamane ba, lau si mane da'ö. Na tau dudu ita dania yö ba. Tanggapu. Ari börö da'ö. No mawatana ba wa'omöra ya, la ya, wa khönia sa. Dadao. Fao khöna ba ginötö gina, ginötö corona. Tenga corona niha ita. Ya, iya. Corona gurifö göi. No ifatutu, ifatutu. Ba menurut ita lö si döfi fa'ara. Oh, isa oke gina. Oh. Ayo, baik, kalau dulu punya bira. Satuamu. Ada börö da'ö lö fatiba da maeleko ia. Ba tamane sa Lowalangi, börö ta'ila tatiba dosi lö wahuru. Iwa. Uwa. Uwa. Uwa banua. Banua. Banua, banua, banua. Si tenga boto, iwa, ua, tua. Satua. Ada tarefa agama. Langsung aja. Ada tarefa agama. Dua, dua, dua. Ba tatu ba luar. Tenga no dödögö ma setengah le, nono, si ya'ia mese nono. Ba iza'i, ba tenga ni, tenga ni punyai, ba tenga ia mutau'ö, ba tamane na wa, lö, ia bahasa, tawa'ö, ba lö, uta ubalazigö nono, ba lö, Tama. Iya. Ya. Ba. No, ba tenga no itörö sökhi gatua lala. Heŵa'ae no ya'aga, ba memang atulö sa da'ö mena. Ba me no itörö tödöra, ba böhö mina'a föna ia ba lala böbaya Sidanö, ba böi zi lö itörö fehede. Bisa lagu, ba ulö ara fadu. Ba na dani sasato, ada zinangea itörö tödöra nasa, ore, oro wöita, ya, tak yawas, akala nasa. Talifusö. Ba tetola. Tetola. Ba. Lah, raja. Na ge na lö ya, ba, bisa, na ge na ya, agama, ba, so, ba, tatu, namanya, so, maka, tapi, desa, atau bahasa Indonesia, kan, ba, halu, so, ya. Lah, ba tola, kaburu. Foto kita, ba, foto. Betul, betul. Nya Amerika. Ba, foto. Foto. Iwa. Ada dania. Siap. Talifusö. Ada ni zai-zai ba. Usir. Ua. Huwa. Ya, huwa. Huwa. Huwa banua. Ya. Mana huwa banua ada kada huwa? Huwa banua kada. Lah, ya itu apa, huwa banua. Satu. Huwa banua da'ö. Banua. Tölu taroma ba da'a, haga sadeka agama. Lain, ya. Haga. Sareta. Sareta agama. Sareta agama, haga, haga. Dua sisa lima. Oh, si'o sanemali. Ya'e ua ba sanemali. Si'o. Ya. Fadono. Satu. Börö, ba börö me no sara-sara tuli ita ba da tali khöda. Tari! Ba, höli ya'ita si ha sara tödö sangai, ba sara tödö me olo lawawi böwö, tome ba heso ba tögau. Hei! Lö manö fa'ahu Made turung danö, ba lö manö ndra'ugö, he atua mboto tanö. No sa'ae faduhu dödögu, ba lö manö dödögu ba niha. Si tobali ba aba-aba. He lau ba deburu danö, ba lö manö uröi ndra'ugö, he atua mboto tanö. No sa'ae ufabu'u ba dödö, ba lö manö dödögu ba niha. Ha ya'ugö manö khögu tuho dödö, ha ya'ugö manö ba dudu mahörö, fa'omasigu khömö lö mamalö irugi wa'amate. Ha ya'ugö manö khögu tuho dödö, ha ya'ugö manö ba dudu mahörö, fa'omasigu khömö lö mamalö irugi wa'amate, irugi wa'amate. No iröwa tödögu wa'omasi. Lö muheulö irai mangiwa, he ilau ami. Tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö nogu, wa inötö si sökhi nitehegö Lowalangi, no ba zi ma'ökhö andre nogu. Ba ya'ugö andre ida, omosiha'ö ndra'ugö khö ndra bapa mama ba nahia andre nogu. Ba zi sabata tö nogu, awu'a ndra'ugö waharehare nogu satua ba nahia andre. Ba si oföna nogu mafadaridari'ö wehede khöu, heŵa'ae mege nogu barö bongi si no numalö no labe khöu, nasehat ma zui, Da'ö göi nifaluö ya'ugö. Ba na dania, biasa dania. Kendaraan bernomor PB 1993, mena'ö berasa ini hormat mema da. Ya bisa mena'ö na maju sebagai kendaraan tarik pada daya ya. Izin kepada yang punya kendaraan bernomor PB 393. Merek Ras, mohon izin kenapa keluar ke mobil kita, Bapak Madai, ya, sama baik ke. Masalah sebenarnya nama firman aja deh. Lah, tadi semua tuh beda, enak. Mohon maaf, Bapak, ya. Keluarga baru. Salah satu dari akan di Saohagölö inötö si no la'atulö khöma, ba wa'oya'aga ba wamenötö, ba wama'ema zi sababe'e ba tuno gawa nohoga si tobali khöda ma'uda. Ta'andrö saohagölö ba fasuno Lowalangi, ba mutona ono orang ita ba sabahan ya'e. Ba matoa lö wama'ema zi sababe'e andre, ba wa'oita ma'ufu, Ya'ahowu. Lau sama danö Ranganato wökhö aro sikola, ba no ö'ororogö si'ai wa'auriu. Irege lö saina zatua ba nomo andre, ba lö misaina ndra sibayao, ba he ira gaweu, ba he banua andre. Da'ö wa ni'andröma khöu saohagölö nomo, zomuso dödöma, öla molomo ya'ö, ba me'e do mani'ö Zo'aya saohagölö. Wa no ifolakhömi Lowalangi ba wa'aurinia si ira, ba he göi ba banua, ba he ba danö. Fe'asoma inogu, ba böi be'e fa'omuso dödöu. Na mabe'e khöu ba na'a nogu manuka, ba sobou ba sitaya. Ba na ötanö ba khörö dödöu wehedema andre nogu he ha sambua, böi be ba fatöfatö, böi be gölu-gölu gumö. Na ösu'u gumö nogu ba atoru, ba na ötagölö dangau ba atoru, ba na ötanö ba khörö dödöu nogu, ba si tobali fadu sulu fanagaheu ba wekoli ba gulidanö andre, ba törödödö tödöu ba dani be'ema khöu wehede nogu, si sökhi öhadö, ba si lö sökhi ba öröi ba haniha. Fe'asoma nogu ba omuso si'ai dödöma. No ifahede khöma ba fao ira talifusö tana namau ba mbanua andre. No la'ondrasi ndra'aga me lohalö Juma'a, ba no omuso si'ai dödöma. No labe'e wa'omuso dödöma. Saohagölö wehede, mene-mene di tema nama kami. Mewakili nama tua, hanya itu kan mewakili nama tua. Ba, kita malah, ya, pada teko. Lau. Molo'ö inötö bö'ö no sa'ae manaere luo, ba no salahini ya'ita ira, ita agama Krista, ama agama Dusun, agama Lenta, agama Janis, ba ya'ita mafefu. No salahini ita moroi ba Sibaya. Khö ira noma, maoso benedöma, si akan tebu'a ba are-are nomoare. Sambua wehede, mamene-mene, si dania mafa'ema, ba nirugimö dania, ba ö'anggap keluargamö. Böi ö'anggap satua ma ina sowöli ndra'ugö. Jadi, hatötöna, fonubene'öma. Tatu ba röfonia nene, no oya sa'ae mene-mene. Fehede, nasehat, si no lafadema khö ba nahia andre, ya'ira Tana Nina, Tana Gawe ba mbanua andre, ba hatötöna, limo olifugö da'ö ma'afe. Ba wongambatö andre ne, niha sara-sara dödömi, ya'ami dania fo'omo. Ba na hadia ia nifatunösi, mi'ohe ba wa'asara dödö. Ba böi ebua dödöu zamösana. Ba me no atö bapau dania ba da'a, ömane göi, ae lö sa'ae me no tebua ndra'o. Ö'olifugö göi ira akhi ba da'a, me ono sia'a ndra'ugö khö namau, khö ninau. Andrö, börö da'ö, nitötönama ya'aga ira sibayao ba wagaba'ae, ena'ö turia si sökhi, dania nirongoma ba danö, ba keluarga nikamöu dania. Hulö ha si mane da'ö zi tola mafa'ema, ya'aga moroi ba Lowalangi ira sibaya, ya'aga mafefu, ba fuli u'owai ita Ya'ahowu. 20 menit. Ira bözi dua no latema gol. Lau, si manö göi khöda talifusöma, na so zomasi bergabung menyampaikan tanda sukacita buat nonoda, keluarga, keluarga Bohayu. Nah, ini kepada tua, silakan. Setelah kita ada. Dan menyusul informasi itu, si manö göi dania acara khöra jadi mungkin soal puasa, ya, betul dania tola, ya, ya. Kami dua mamasaha ya udah. Mamasaha, mamasaha. Tante Kinas. Kinas. Sangkawas ya, Sangkawas. Lau börö da'ö me no so wa'asara dödö moroi ba keluarga si fatalifusö ba ira satua banua ma banuada mafefu. Börö da'ö, khöra tomema. Talifusö mama Sifra, ena'ö na tola lafatöi ira ba nahia andre. Ba narö-narö sebelah kiri made. Jadi, sebagian dania ndra satua ma ira alawe, da tahalö nahiada yomo. Jadi, khöra talifusö mamena ena'ö lasusun gurusi ba tanö furi ndra satua da tome andre ba da'a ena'ö lapenuhi gurusi ba da'a. Tola möi yaŵa ba pinggir lala andre. Loh. Apa, apa? Emang itu? Apa itu? Emang. Dan khöra talifusö matome ba banua mafefu na memang aböna dania, da tahalö nahiada ba sebelah kanan andre ba narö-narö ba da'a. Tahalö nahiada khöra talifusö ma ira matuada. Jadi khusus khöra satua ma ira alawe si lö mömöluhi dania nahia wedadao ba da'ö, tola itahalö nahada ba da'ö, lö apa-apanya na campur manö ita. Si lö mömöluhi, ba si manö kita manuada sapo urusi ba da'ö, ya, ya, mana sama si berisi beberapa orang lagi. Sebagian dania ndra talifusö moroi ba, sebagian so utusan yang mainamu yang mau ndra talifusö ma ndra alawe moroi ba dome. Karena situasi lokasi lö memungkinkan. Ya, ba kana sama. Ira Bapak Ibu, ya, ba kana tadi ba gabulö, ya, saya, ya. Kami informasikan kepada orang tua kami dari Tome, Teluk Dalam, na memang kurang nahia ba döla wedadao, da tahalö nahiada ba narö-narö ba föna pelaminan. Ba ada bai bolu dödö. Ada bai bolu dödö. Jadi khö ndra talifusö ma Marafule, ma ono ma Marafule, da tahalö nahiada yaŵa ba pelaminan andre. Na no dania aefa ira undangan. Aisa khö dato mama Gaefa, sesuai dengan si no ma'informasikan mege no. Ira talifusö ma fefu si no rogorau ba da'a ya tola taba ke Jakarta. Tola. Lau, khöra ama ina, ba talifusö ma fefu töra-töra zatua ba mbanua andre, börö me no ahori sa'ae tohare ita ba nahia andre, ba börö da'ö, Apa salahnya na tafakhösi acarada si tobali lala wahalöda ba zi ma'ökhö andre. Nifosumangema keluarga talifusöma satua mamaida ba nahia andre. Nifosumangema lala wa'uwusa si tenga bö'ö. Nifosumangema si tenga bö'ö dalifusö inönö iraono. Nifosumangema lala wa'atuasa, yatua moroi ba Lasara, ono Namölö Hiliwou Sölöna, Hili Na'a, nifosumangema, nifosumangema Bapak Ketua Majelis Jemaat beserta anggota, dan si manö göi nifosumangema ira warga majelis. Nifosumangema undangan moroi ba Saife Putrajaya, dan nifosumangema ira ama ina ba talifusö ma'afefu si no rudu rahu ba nahia andre, mabe zumange, ma'owai ita ma'afefu, ya'ahowu. Salom. Börö da'ö, tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö khönia ba wa'ebua dödönia khöda zamösana. Irege, ba nahia andre no rudu tola orau ita ma'afefu. Moroi ba da'ö, tenga börö ita no buala Lowalangi khöda zamösana ita da'ö. Börö da'ö, ena'ö ma'owua-wua sökhi lala halöŵöda, sinangea tafalua ba woloda ba zi dua ngasi ba zi ma'ökhö andre, ba mibe khöma ginötö da ubaso khöda. Ya'ia da'ö. Waŵa lala halöŵö ba wamalua falöŵa ba zi darua niha, Ronald Agus Putra Telaumbanua dan Irda Sain Festari Ziliwu. Sapu tanggal 30 mbawa si fitu taon 2022. Acara andre no tebagi tölu rumawi, ya'ia da'ö sara pendahuluan. Dari pendahuluan da'ö terbagi beberapa poin, ya'ia da'ö famonahia tome, si dua kata pengantar ya'aga samösa da'ö, dan si tölu, sinunö inönö fangandrö ni'oloaisi da'a dania satuania Keriso Lingkungan yang mewakili da'a khö zatuama Ama Muel Ziliwu. Si öfa, fehede famaehagö moroi ba zoboto ni'ohe lehesi dalifusöma Ama Kornel Ziliwu. Si lima, ya'ia da'ö fehede fanema talifusö nifa'ema dania da'a khö talifusöma Ama Ferdin Ziliwu. B, fehede fanema moroi ba zatua banua, tatu dania mabe mandat khöra talifusöma. Bagian F, ya'ia da'ö masi li fanema moroi ba sektor öfa. Berikutnya ya'ia da'ö, li fanema'ö moroi ba Sefe Sumatera Jaya. Dan berikutnya ya'ia da'ö, li fanema'ö moroi ba majelis. Berikutnya, li fanema'ö si föföna dania moroi ba kepala desa Dome. Berikutnya itu moroi ba kepala desa Zowato. Könö fame'e tanda turut berbahagia kepada kedua mempelai. Rumawi dua, ya'ia da'ö adat. Sara fangowai inönö famiafo ba naragare, tome, ira satua ba ira alawe. Si dua, fame'e bola. Si tölunia ba acara adat, ya'ia da'ö istirahat, ba tola te'alösi molo'ö fa'amoguna khöda ba wa'owuloda ba zi ma'ökhö andre. Hulö zi manö, zinangea acara nifaluada wa'owuloda ba nahia ba zi ma'ökhö andre. Börö da'ö, da ta'owuloi ita ba acara pertama, ya'ia da'ö pendahuluan, famonahia tome ta'anggap selesai. Dan kedua, kata pengantar molo'ö ya'aga samösa tanggap sedang berlangsung. Dan si tölu iada'a ne, sinunö ena'ö lö fangandrö ni'olohesi zatua Niha Keriso Likungan. Khö zatuama ba be ginötö. Mangandrö. Barö gawu-gawu gahemö ma'angaröfi li döimö Yehowa Lowalangima. Ma'andrö sesa wagölö khöu, fondrorogöu ya'aga, fa'ebua dödöu khöma zamösana ndra'aga, i'otarai ba nahiama zamösana ndra'aga, no tola öfarubigö'ö khöma nahia andre, khö ndra satuama, ya'ia ba wamalua falöŵa ba zi darua niha. Ba wa'anihama Lowalangi lö sulö si otarai khöma andrö ha fangandrö, ba malulu mbotoma andre sumangeu yaŵa ba zorugo. Si manö göi Ama, ba döröma ba wekho lima tou ba gulidanö andre, oya manö zala olalöŵa si no mafalua taliföna, ba belapiha, he tome ba he sowatö. Ya'ugö manö öbe'e khöra wa'abölö, be'e khöra wa'atuatua ba wopimpin ndra'aga ba acara andre, ena'ö tola göi tefaudu ia ba zomasi ndra'ugö. Fefu wa'abölö hadia ia, me ba manö wa'abölö bekhu, si manö göi wa'abölö nawöma niha sangotumosi nawöma niha, he Yehowa Lowalangima, efa'ö ia ba wa'aurima zamösana ndra'aga. Ena'ö omuso ba wa'ohahau dödöma ba wamalua lala halöŵö andre. Mendrua manö Ama, be'e khöma ginötö si sökhi, cuaca si sökhi. Teu heta ba banua andre lau ia ba danö si lö banua. Ena'ö lala halöŵö andre tola te'a'ozui si faudu ba zomasi ndra'ugö. Si manö we'ao dödöma Ama, ba omuso sa'ae dödöma me no matongo ndra'aga ba dangamö. Ba böi fatörö ba zomasi ndra'aga, ya'itörö ba zomasi Nama ba zorugo. Si manö wangandröma, ba ohahau sa'ae dödöma. Iada'e, saohagölö mafuli ba acara. Si manö zinunö ina lö fangandrö ni'olosi zatua Niha Keriso Likungan. Coba nama saohagölö. Börö da'ö fatua lö talanjutkan huhuo andre, manö sibai kulö dania da'a khöra satua si fahuhuo. Ba nahia andre, da ta'oguna'ö ginötö cukup 5 menit, mabe komentar. Ma'andrö sibai kulö wa'ebolo dödö da'a khöra talifusö ira satuama ba si no owulo ba nahia andre. Hadia börö da'a mengingat jarak sinangea latempuhi ira tomeda moroi ba Teluk Dalam. Dalam perjalanan da'a memakan waktu sekitar 5 jam. Dan antisipasi da'ö, hulö zi manö zinangea ma'informasikö. Börö da'ö, ofeta ita ba acara ke'öfa, ya'ia da'ö fehede famaehagö moroi ba zoboto nisalahini, talifusöma onoma Ama Kornel. Khö talifusöma mabe ginötö. Tes. Lau soföna mada saohagölö ginötö si no mutehegö khöma ba wosampaikan fehede famaehagö dan fatua lö fatohu zi beberapa zinangea usampaikan. Si pertama nifosumangema keluarga besar Bapak Sakhi Ama Irdan, nifosumangema ira si tenga böma, ira sibayama moroi ba Gawai, nifosumangema ira lala watuasa, he ia tua moroi ba Hilina'a, tua ba Mazinö, tua ba Zöröna, tua ba Nono Mamölö, ba si manö ba Lasara, nifosumangema. Si manö göi nifosumangema lala zi tenga bö'ö dalifusö, ya si tenga bö'ö ndraono nifosumangema, nifosumangema ira majelis jemaat, Nifosumangema ira satua banua bakha ba gabukha andre, dan si manö nifosumangema ira warga jemaat dan töra-töra ira tomema si no mangondrasi ya'aga ba nahia andre nifosumangema. Uŵa'ö ita mafefu, ya'ahowu! Sesuai dengan sa'ae ba womoni mege, ba wosampaikan fehede famaehagö, dan da'a Bapak Ibu ira satua mama afefu, halöŵö ba zi ma'ökhö andre sa'ae, sesuai dengan fomonida, ya'ia ba wamalua falöŵa ba zi darua niha, so khö dalifusöma Ronald Agus Putra dan Irdansai Festari. Dan lala huhuo andre ba wamobörö, tebörögö sa ia sebenarnya me 2019. Bakha khönia me lo da'ö Bapak Ibu, wa ilogi corona me lo da'ö, sehingga no aekhu tou ba danö. Sehingga mamane-mane ya'aga ira si fatalifusö, alai na mege bude-bude nono matua lahömi da'a, duhu-duhu ba börö ba faya-faya ba homo. Andrö no aekhu tou lala huhuo andrö me lo da'ö. Sehingga ofeta mane ba zi 2020, 2021, no kafu-kafu manö, lö göi mazofu-zofu. Mamane na, tabe manö tahi corona. Ya'ia i barö tahun andre na ma awal tahun, lafuli zui lafatika ira satuada tome ma ira si'o ia sambatö, lafuli la'ondrasi nahia andre. Ternyata, ulö ifabude-bude nono matua laranga mege noi, faya-faya ba börö ba dudu ba hogu. Mamane, ah, sindruhu ida'a khöra, ha bude-bude mege ndra si niböli gana'a si no ba bewini danö, ikhao bakha no, irau bakha mbuza tua. Iŵa'ö Bapaku Saki ama ida, he ga ama Gaefa, awö ba lala dalifusö tanö bö'ö. Hewisa iada'e no lafuli ira. Tenga samai-maira no sa si dödöra. Ha iŵa'ö talifusö ba, si manö göi satua ba niha nahia andre. Ba me no lafuli ira, ba na wara hadia niŵa'öda ba da'ö, da wöi, da ta'ohe ba lala si sökhi, da tafadunö-dunö ia, hadia ni'oguna'ö ba ngawalö halöŵö andrö, ni'oguna'ö ba zi ma'ö-ma'ökhö. Andrö ama ina, osabu tödö namagu Saki, töra-töra ira talifusö. Kao khönia namagu Saki, mihaya ya'ia ökhö ifuli. Ya'ira fefu yomo ono matua, si manö göi ono alawe. Ba sangarö-ngarö ba dödö ia khö bapagu, he ga'a, hewisa iada'e wolau. Duhu wösa miŵa'ö mane da'a ba ya'o dania zora-sora soi. Yo bapagu lö wönagi. Nah, jadi Bapak Ibu, me no so wahasara dödö kedua belah pihak, he ia göi tome ba he sowatö töra-töra zoboto, ya'ia lafafali huhuo, laŵa'ö wanguma'ö ba tatu oya manö ngawalö ni'oguna'ö, ba lala halöŵö si famane-mane da'a, he ia na tanö, he ia bau-bau gana'a, he ia na tanö wöra, ba he ia si mane aya lobo bawi, hewisa wolau. Ya'ia wa no lahalö ba sara dödö ira ama ira ina ina aboto ba dödöda, kadang-kadang ina na lasofu khöda, ta'ila ua ihalö iada'e. Ah, jadi mabe'e waboto ba dödö khöra ama khöra ina, wa halöŵö nifalua ba zi ma'ökhö andre, laŵa'ö andrö nifana ba bulu ba kendrawa, nirahu-rahugö. Kao khönia me lö hadöi bawi. Ya'ia wa no iŵa'ö amagu Saki, ota toro manö ia wanguŵa'ö me lo da'ö. Ba hiza göi hola fahögö ia. Hiza ina amagu Saki me lo dulu hawa ide desa ia andrö. Khöra mato-mato juta ena'ö. Nah, hiza Bapak Ibu, oi iŵa'ö amagu Saki, fonoro noro toda, tomeda, wa ebua, lamane, 61 juta garate. Lamane ba hiza ia buawi, fabaya böra. Lö duhu, ha kefe manö ia andrö. Ya, wa, ara si na fadöli-döli sebenarnya. Ba lamane abu dödöma, ezo mahalö bawi, na mahalö moroi ba talu dala, so sa andrö, ba laina atö, boto so feta khömi ba da'a, ba lala mate. Mane bigi sa da'ö dibe khöma da'ö. Nah, jadi ola halö wa sara dödö Bapak Ibu, lamane ia ba böra fabaya, böra wöi sana masalah ini. Ya'ia lamane ba lasala hini 25 juta. Lamane ba hewisa da'ö hadia ba da'ö manö fefu-fefu. Zomasi rasa maroto la'ohe ya'ia fefu-fefu ita. Wöhe, lamane ira satua ba nahia andre gö. Awö dalifusö la'ohe tenga ya'ia da'ö. Lamane ba so nasa zi baero-baero da'ö. Lö wai mazara-zara khöra ama ama ina, hadia zi baero lamane, so bulu si tölu, ya'ia dania bakha famaetu kolola bakha barö-garö. Nah, jadi hulö si mane da'ö ua cerita ma hewisa wa tola fakhai danö mözi sökhi, sehingga ba zi ma'ökhö andre Bapak Ibu, tola orudu orahu ita zi beberapa ngasi. Börö da'ö, howö wangobörö mege, wa lalaho andre nirau-rahugö, ba kaogi khönia Nama Musakhi ba da'a, mihaya ya'ia, andrö fa'ebolo-bolo'ö dödöda samodrasi ba zi ma'ökhö andre, lala halöŵö andre nifalua, ya'ia da'ö, hulö ha tasaksikan bersama. Mibolo-bologö dödömi töra-töra khöra ira sibayama, ira si tenga mö'öma moroi ba gawa'ai. Lö bösa hadia sumange si falawu ba wawiga laŵa-ŵa ira satua, mibobologö dödömi. Si manö göi fefu lala zi tenga bö'ö. Tabolo-bologö dödöda. Börö zi mane da'ö Bapak Ibu, acara andre, osae aoga bözi yaŵa da'a mafaigi, ho, lö ara tö bözi tölu. Alangkah baiknya, na ta'oguna'ö ginötö semaksimal mungkin. Na no i'ohe mege so'e acara 5 menit, ufaigi-faigi na kali dafulu zi fahuhuo da'ö sapaza. Na da'e sa kata presi na samena'ö, tamane tölu böni amatoma. Kecuali ira sibayama lö malarang da'ö sae. Nah, jadi ena'ö aboto ba dödöda mafefu ena'ö mengerti ita situasi. Berikutnya, khöra talifusö mafefu si manö khöra satua bakha barö gare. Na hadia dania zinangea miŵa'ögö nasa, zinangea fo'ömöra, si lö itörö tödöma, töra-töra si lö itörö tödö ndra ama, tola dania miŵa'ögö khöma, ya'aga ira satua, ira satua ba nahia andre, sehingga dania tola taŵa'ögö khöra tomeda. Jadi hulö si mane da'ö zinangea masampaikö khöra ama ina, ma'andrö wa'ebolo dödö, na so zi fasala-sala ba mosampaiköma kata pembukaan andre ma li famaehagö, ba fatua lö uakhiri ia, u'oita mafefu. Ya'ahowu! Inötö sönöbe khöma ba wosalahini ya'aga talifusö, ba li fanema'ö ma ba wa'owuda ba nahia andre, ba fatua lö maŵa'ö zi sambua fehede ba u'oita mafefu. Ya'ahowu! Börö zi mane da'ö, ba li famaehagö mege ne lamane wanguma'ö, da ta'oguna'ö ginötö, irege na tola dania, tola fabali ita andre bözi lima ba nahia andre, me fadödöu banua ndra tomeda, andrö börö zi mane da'ö, ma'andrö wa'ebolo dödö, ba wame'e sumange khö ndra satua, he ba zowatö, ba khö ndra tomeda ma'afefu, ma'osakali'ö wame'e sumange mafuli wa'aurida ita ma'afefu. Ya'ahowu! Tasuno ba ta'andrö saohagölö wa'omasi Lowalangi ba khöda, irege ba zi mane inötö no orudu orahu ita, ba wamalua falöŵa khö ndraonoda si darua niha, ba fefu da'ö aboto ba dödöda, tenga börö wa'abölö fa'atulöda ha buala fa'omasi ba fa'ahakhö dödö Lowalangi khöda zamösana. Börö zi mane da'ö, sesuai sa'ae ba li famaehagö si no fa'ema moroi ba zoboto nisalahini nonoma Ama Kornel, wa lala halöŵö andre nifalua ba röndröfi barö mbaŵa barö migu barö ngaluo si no tatalu'i. Ba hiza, fefu lala halöŵö andre no ifatunö khöma talifusöma Ama Irda. Bakha ba da'ö fefu ngawalö lala halöŵö, si omakhaita ba lala halöŵö khöma ya'aga si fatalifusö. Mamane wangua'ö barö bongi andre, no afönu mamatema ya'aga si fatalifusö. Andrö dania orudu orahu ndra'aga ya'aga fefu si fatalifusö. Töra-töra ba botu ndreheni lala halöŵö, ba wamalua lala halöŵö ba nonoda si darua ba zi ma'ökhö andre, irege no tohare no orudu ndra'aga. Töra-töra me aboto ba dödöda, me no lafaehagö mege no ba no ta'ila samösa, wa satuada ama ida ba nahia andre, no ambö fa'abölönia, andrö wa tola ifakoni'ö ndra'aga ba botu ndreheni ya'ia ba wamalua lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre. Tentu lala halöŵö andre, ya'aga talifusö madukung fefu lala halöŵö, ba töra-töra hadia zi omakhaita lala halöŵö, ma hadia zi tobali fehede ya'aga si fatalifusö, no hasara dödöma ba no matema hadia zi tobali fo'ömö nama ida khöma, ya'aga si fatalifusö. Tentu bakha ba dödö, ya'aga si fatalifusö ma'andrö si wa'ebolo dödö khö ndra samondasi ya'aga ba nahia andre. I'otarai ba nahia wetaroda zamösana ita. Mungkin agak lö begitu nyaman. Ya si fatumbu andre mege no semir tölu kali. Ba hiza me oi tabu ba mungkin töra-töra ndra satuama si no mangondrasi ita saröu. Jadi, da tamaklumi situasi andre, ba na wetaro so zi menuju timur, so zi menuju utara, selatan, dan sebagainya. Ba faduhu dödöda lö mengurangi rasa sukacita dan töra-töra ba wamalua lala halöŵö khöda ba zi ma'ökhö andre. Jadi, tötöna khöda, da ta'osaraö dödöda, böi menjadi kekurangan ba zi tobali wea-weada ba wamalua lala halöŵö. Töra-töra, no ta'ila wa böwö si no lafasao khöda nirahu-rahugö manö. Ba mane töra-töra ya'aga si fatalifusö, no hasara dödöda ba mböröta, irege tola tafalua ba no ta'orudugö ita ba wamatunö-tunö lala huhuo andre. Jadi, hulö ha si mane da'ö huhuoma sadogo sibai, me ta'ila fandröndröu ndra tomeda, ba töra ambö lala huhuoma. Na so zi töra ba ma'andrö wa'ebolo dödö, ba uŵa'ö ita ma'afefu, ya'ahowu! Mana itu? Tidak, dia cek kan telepon. Mati sama mama. Tuhugö acarada, ya'ia da'ö li fanema'ö moroi ba satua banua, khöra satua mate be ginötö. Saohagölö ginötö si no labe khöma, moroi ba dalifusö moroi ba banua andre. Ba fatua lö mafa'ema zi sambua fehede, ba lö mazara-zara mangowai ita mafefu ba wamesumange no laŵa'ö mege moroi ba daroi acara. 2 menit paling adogo-dogo, ba 3 menit amato paling anau. Jadi börö da'ö, ma samuzaigö wi wangowai ya'ita he moroi ba zowatö, he moroi ba dome si tenga bö'ö, moroi ba gereja, tome, ba ngawalö hadia ia lala wetaroda ba nahia andre, ma samuzaigö wangowai ya'ita, ya'ahowu fefu. Omuso sibai dödöda wangalua zi ma'ökhö andre. Me no ladunö-dunö khöda, hadia manö ia dani ba ohitö dödö wa'uloda ba nahia andre. I'otarai sa'ae me lau hari Kamis, ba ladunö-dunö khöda ira talifusö andre, wa lala halöŵö andre adalah wamakhai ia halöŵö danö zi sökhi. Jadi, na ta'angeraigö he na laŵa'ö mege ba li famaehagö, wa i'otarai me tahun 2019 sa'ae lala halöŵö andre. Ba onali-onali lö mazadi. Ba ifuli zui mangandrauli mazadi. Hadia börö, na ta'angeraigö mena'ö, da'ö ia nifaböbö Lowalangi. Na ta'angeraigö tödöda, ba mbanua sarö moroi ba Tölu Dalawa andre hadia lö lasöndra ndraono alawe mosirai andrö ma. Ba he na ba da'a khöda, hadia lö tesöndra ita matua si mögödö na. Tobali börö i me no si otarai Lowalangi da'ö. Itehegö Lowalangi, ba mungkin andrö wa tola alua ba zi ma'ökhö andre. Fefu i ngawalö hadia ia nifalua ba lala halöŵö andre, he ba wafa'ö ginötö miföna, meföna. Jadi no lafakaoni'ö ndra'aga, no lafatö ndra'aga ya'aga ira talifusö mbanua andre, barö mbongi si lalö andre. Hadia ia da'ö ba wanga'i gölö-gölö. Me no fabö'ö ginötö andre. Ba hiza ya'aga ira talifusö moroi ba zi fatalifusö ba mbanua andre, lö manö khöma famabörö wa da'ö ba zi no mihalö fasara dödö andrö. Ba he ba ngawalö zinangea ni'oguna'ö, no ha sara dödöma ba da'ö. Hiza'i sanandrösa. Fo'ömö ba mbanua, bulu mbanua, no ilaksanakö satuama Ama Ita. Andrö börö da'ö, atö ba wolaksanakö lala halöŵö dania hada wangalua ba zi ma'ökhö andre. Akai ba dua da'ö. Ba mafuli wa'owai ita mafefu. Ya'ahowu! Tura-tura talifusöma Ama Ida, sekeluarga besar. Ira sowatö, ira tobe, hadia ia manö ngasida zi so bakha ba nahia andre. Nifosumangema. Fatua lö mafa'ema zi sambua fehede, ba u'owai ita fefu. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Ba zi mane inötö, ba zi ma'ökhö andre ma ba zi tanö ofi andre, sambua ginötö si sökhi nifaluada ba nomo dalifusöma ma ba dalifusöda Ama Ida. Irege ba zi ma'ökhö andre omuso tödöda. Itutunö khöda mege. Ba wamalua halöŵö danömö si sökhi andre, ha wa'ebua, ha wa'ite'ite. No mi'ombakha'ö khöma lala wa'asitenga bö'ö, me tanggal 22, mbaŵa si nitua andre me luari Zumaha. Möi ami khöma ya'aga lala sitenga bö'ö ba wa'ai. Ba wangombakha wama'ökhö andre so halöŵö danömö si sökhi nifalua ma zamane falöŵa. Börö da'ö, no tohöna marongo ya'aga lala sitenga bö'ö me luari Zumaha. Ha wa'ebua, ha wa'ite'ite. Börö me no mi'ombakha'ö khöma, sindruhunia mamane wanguma'ö, hewisa ta'i khö Ama Ida. Ba lö mabusi dödöu ama talifusöma Ama Ida. Ama Gaifa, lö mabusi dödöu. Hezo so manö gangaitula, keluarga besar ba nahia andre ba wamalua halöŵö danömö si sökhi, ya'aga moroi ba lala sitenga bö'ö moroi ba gawa'ai, maturima. Ebua ide-ide. Ba he na mo'aböta zindruhunia. Na so wehedö dalifusöma Ama Ida, börö wa'omasima ya'ia, tola matolongi ya'aga sitenga bö'ö. Tenga faya da'a. Da'ö wa'omasima, börö me omasi ndra'aga dalifusöma Ama Ida, iraono sidanö. Heŵa'ae lö hadöi ngena'ida talifusöma ba nahia andre. Ba omasiga. Andrö ba hulö wa tohare ndra'aga ba zi ma'ökhö andre, me no tahalö sa'ae wamatunö me tanggal 22 me luari Zumaha, talifusöma Ama Ida, Ama Gaifa, ba fefu ami. Lö mabusi dödöu, da'ö wa soga. Irege ba we'asoma ba nahia andre, dege ua nihamöma andre, nihamöda andre, acara demi acara. No mafalua ya'aga lala wa'omuso. Ira talifusö, ira ina-ina no labe'e mege wotu, no labua wo'ömi. Ba hadia ia zi oamakhaita ba ndraonoma. Börö da'ö, aekhu ia ba pelaksanaan. Hadia ia nifaluada acara demi acara. Lö mabusi dödöu. Mamane ena'ö sombua-mbua tödö ita ba zi ma'ökhö andre, fefu hadia ia ngasida zi so ba nahia andre. Sowatö, tome, ira si tenga bö'ö, undangan dan tanö bö'önia ma'afefu. Ira tokoh adat, tokoh agama, tokoh pemerintah. Tenga börö wa si mane da'ö situasinia. Tenga sombua tödö ita, ba ena'ö ohahau dödö ndraonoma, ono mbene'öma, ba wa'atewu'ania ba nahia. Sara da'ö si dua, ma'ombakha'ö da'a göi khö datomema, ya'aga andre, mado zebua, moroi ba Lölö Moyo Tumöri, si toröi ba Gaba'ai. Iraonoma dania, ma möi'ö ba nia sotana, ba oroma sibai hezo so nahiama ba Gaba'ai. Pas ba gereja Jemaat GKP Wa'ai si so ba hili, lingkungan Mado Zebua da'ö fefu bakha. Ba tenga da'ö nasa, ira si tenga bö'ö, ira si ba yaŵa. So si raya ba kilometer 10 no namöli. Hato ba fotua zi toröi ma andre, andrö ba ebolo dödö, ba ma'owai ita fefu, ya'ahowu. Moroi ba li dua ngasi mege. Na so wehede nifa'ema ba da'e na lö fagöna, ba u'oma da'ö, dan harapanna, ba usara dödöda ba zi ma'ökhö. Salam sejahtera buat kita semua. Nifosumange ga'ama ina, ga'ama Ama Irda, ndraono dan keluarga besar ba nahia andre. Nifosumange ma göi keluarga moroi ba Ono Sitoli lah sebenarnya. Ono Sitoli Gunung Sitoli. Tölu dalam kurasa domisilinya saja. Nifosumange ira inama, Ina Putri, Ama Krisna, Ama Lusu, dan ira satuama tanö bö'ö moroi ba Gaba'ai. Nifosumange göi ira satuama ba desa ba nahia andre, ba bö'ö manö moroi ba Nono Zitoli dan sekitarnya. Tera-tera ira tua si no hulö ba nahia andre. Pertama, ta'andrö saohagölö ba tasuno Lowalangi, ba situasi kondisi mege, ya'ita andre mege, sada'u-da'u we'amöi ita ba nahia andre, ma iba'a ita molö. Börö me maotöi terus, namun me no irestui Tuhan, ba zi ma'ökhö andre ua ba tola owulo ita ba nahia andre. Pertama, mengucapkan selamat ua khö ga'ama Ama Irda, selamat berbahagia. Dan juga khöra satuama ira matua, selamat berbahagia. Terlebih khöra ndraonoma, Roland dan Irdan, yang sekarang kita bisa menyaksikan pesta perkawinan, dan dua sejoli yang sangat ganteng dan cantik pada hari ini yang kita di depan kita, dan semoga keluarga yang baru dibentuk ini benar-benar juga direstui oleh Tuhan Yang Maha Kuasa. Pertama, masampaikan secara khusus ndra'aga andre ua, na lau tua gi enggan ndra'aga sebenarnya hanya karena sisila. Kebetulan ya'aga andre ua ba tola lalakoni tua. Pertama, ina matua Ama Irda andre, talifusö kandung zatuama. Jadinya, ya'aga no gilakaoni ndra'aga ba Hilina'a, ba omuso dödöma. Karena kebetulan juga ilani kegiatan khöma ba desa, mabe waktuma ba nahia andre, tandai ya'aga turut sangat berbahagia, salah satu ma'uwu satuama moroi ba Gaba'ai dan ya'aga göi ba Hilina'a, ba zi ma'ökhö andre. Tentu dalam hal ini, dari beberapa perjalanan waktu, khususnya khö ndraonoma Ga Irda, no iröi ya'ami inami, namun sampai saat ini lö hadia turia si lö sökhi. No mibe turia si sökhi khöma ba zi ma'ökhö andre, owua-wua dödöma. Dan ma'andrö saohagölö khö Bapa Ama Irda da'ö, no ibelegö ia, no ibimbing, no i'arakhö, sehingga ndraono andre tola sukses, tola göi la'antar ba pelaminan. Dan itu börö ba wa'omasi Lowalangi si ba zorugo, dan hal-hal tadi Nisampaikö mege dalam keadaan si mane da'a ne, ba mane tamaklumi bersama. No mege fatandra böwö mege beberapa hal. Ba mane jaga göi ba mi ba da'a tenga fatandra böwö. Tapi rasa kebahagiaan ma ba mi ba nahia andre, dan mudah-mudahan kegiatan ini dapat terlaksana dengan baik. Dan seterusnya buat Ronald, kita ini satu kecamatan Gunungsitoli. Ya, ini Pak Kades Olo Nitoli, da'a facerita raga mege sekilas. Rupanya olo ama Niatalu. Jadinya bisungkam-sungkam, radius kilometernya hanya 30 menit ofeta ba Hina. Jadinya, ya'ita andre satu kampung, satu sehalaman, dan hal-hal yang berkekurangan jika nantinya so benturan atau hal-hal yang memang perlu juga, kami juga siap untuk membantu. Andrö börö dua zi ma'ökhö andre, harapanda, marilah kita dukung dalam doa, tabe'e doa restu khöra ndraonoda si darua andre, ena'ö keluarga yang baru dibentuk ini menjadi keluarga yang diberkati dan menjadi contoh teladan di tengah-tengah masyarakat. Dan tamin khö da'ö, dan börö me no laŵa'ö mege ndra protokol, hanya 1-2 menit, ba ma'akhiri, ba mafuli moroi ita fefu. Ya'ahowu. Lau, si oföna ua ma'andrö saohagölö ginötö si no tefa'ema khöma oleh pembawa acara. Ba fatua lö mawa'ögö zi sambua fehede, ba faduhu dödögu, lö mo'omböta fefu lala wasumangetada, hadia ngawalö wetaroda, si no owulo rundu rahu ba nahia andre, na mosambua manö wangowai ya'ita ma'orahugö mafefu. Ya'ahowu fefu! Si oföna sibai tasuno Lowalangi ba ta'andrö saohagölö khönia ua, irege no tola orudu rahu ita ba zi sambua nahia ma'ökhö andre, ba wosaksikan sambua pesta perkawinan ba gotalua ndraonoda, ndra talifusöda ba nahia andre. Jadi fatua lö matohugö ua, zi tobali sambua fehede andre, ba mohon izin ndra'aga da'a, khö ndra talifusö mangasi si tenga bö'ö, he si tenga bö'ö dalifusö ba si manö göi si tenga bö'ö ndraono. Na ya'aga zi hede ba nahia andre, me no mu'alö wasara dödö, ba faduhu dödöma, hadia dania niŵa'öma andre, si ya'ia ba fehededa bersama, ba sambö göna, sambö moadu, ba fehedema secara pribadi da'ö. Mohon izin da'a. Sinangea masampaikan na ida'ana ua, terutama da'a khö ndra talifusöma ba nahia andre, Bapak Ama Ida, maucapkan da'a selamat berbahagia dan si manö göi kedua mempelai, ono alawe ono matua, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru. Irege keluarga ndraonoma dania tola tobali keluarga yang sakinah dan sampai kakek nenek. Mege göi no oya zi tobali mube'e mene-mene khö ndraonoma sedöna tebua moroi ba nahia andre, ba faduhu dödöma, böi olifu ndra'ugö da'ö, irege tola ötanö-tanögö ia ba dödö, ba tola mofozu hadia ia dania gohitö dödö ba wongambatösa. Terutama, böi miröi Lowalangi. Gofu hadia ia ngawalö hadia ia gabula dödö, fa'omuso dödö, ba satu-satu selalu bersyukur, selalu bersyukur khö Zo'aya ita Yesu Keriso. Jadi, lala halöŵö ba zi ma'ökhö andre göi, ya'aga fefu si tenga bö'ö si no mikaoni, he ya'aga moroi ba ngasi si tenga bö'ö dalifusö ba si manö ndraono, ba owua-wua göi dödöma. Setuju ndra'aga ba ngawalö lala acara, hadia rangkaian acara nifalua ba zi ma'ökhö andre, lö hadöi fabörösa khöma, eluahania si sara tödö ita, da ta'owua-wua'ö dödöda mege, hadauga zi fahuhuo fönama mege eluahania, da ta'owua-wua'ö dödöda ba zi ma'ökhö andre, ba wosaksikan bersama hadia acara ba ndraonoda sedöna wamalua membentuk keluarga si baru ba zi ma'ökhö andre. Lö anau sibai zi tobali mabe'e kata sambutan fehede ba nahia andre, börö mengingat ginötö, ba no laŵa'ö mege sa'atö, ta'adogo-dogoma. Ba faduhu dödögu, na so zo'aböta, si lö faudu si lö göna, ba ena'ö tola tabönökhi ia ba dödöda, irege tola göi somuso tödö ita, i'otarai da'e, ofeta dania fabali ita ba nahia andre. Hulö si mane da'ö zi otarai ndra'aga ma'andrö saohagölö, töra abu ba mafuli mawai ita fefu. Ya'ahowu! Mafefu. Ya'ahowu! Salom! I'otarai nigi me awena so ita ba nahia andre, fatua lö tohare ita ba nahia andre ba cuaca kurang mendukung. Namun pada saat da'a no itolo ita Lowalangi, no omuso dödöda ibe'e khöda lö khö si sökhi. Jadi perlu ta'andrö saohagölö khö Lowalangi da'ö, me no ibe'e khöda ginötö si sökhi. Hiza'i ba khöma göi ba sektor andre so zi no mafazökhi ya'ia da'ö orahua, he fa'omuso dödö, fa'abu dödö. Jadi sagötö ba bentukda talifusöma andre sotöi Irdan, ya'ia andre tokoh penggerak he ba Komisi Pemuda khöma ba sektor andre, ya'ia sangat aktivis. Idönia'ö ndra akhinia he ba wanuno Lowalangi, si manö göi ba wondrönia'ö hewisa ba lala saekhu, si mane ba wangalui soguli. Jadi, sagötö wefafaoda talifusöma Irdan, mungkin hampir 1 tahun lebih me no aefa ndra'ugö sekola morosa. Jadi, selama wefafaoda ba sektor andre, mungkin na so zi sempat, ada manö zi lö fagöna ba dödömö, ya'aga sektor öfa talifusö, wakili atas nama sektor öfa da, ma'andrö wa'ebolo dödöu, ba böi ohe ba banua nirugiu dania, ötalui sei zoroso andre si tou, ba na zoroso dabalou ba da'ö öturugö ia tou wa'abao dödöu, na so zi fatimba ba dödöu. Jadi, omasi göi no ma'anau wehedema, tapi no mege laŵa ba lala wehede ba zolohe acara 1-2 menit. Jadi, ba gorahua khöda i, so zi no tafadunö-dunö. Jadi, mungkin böi faigi ia ba nominalnia, atau na barang ena'ö böi faigi ia ba bentuk atau wujud. Ba öfaigi i hewisa wahasara dödö ya'ita sektor ba nahia andre. Matötöna da'a khö talifusöma Ibu Naziani ba wosarakö ya'ia.